Inhliziyo zabantu ke maGrootman, leni video yamaGrootman, inhliziyo zabantu ke maGrootman ziyarento. Inhliziyo zabantu maGrootman ziyarento, and njengoba inhliziyo zabantu zirento, le rent ibizwa i-monthly allowance. I've been in a relationship where wandixelela into yobana ngaba jonge inhliziyo uzayirenta ngapha kwakho uthando maliphele, and I was like mntana sekaya uthando ngcono luphele, because ngoku I'm not gonna stop doing my own problems ndize kwezakho ii-problems, such that in most relationships you'll find that umntu yena nomama wakhe they are in good terms, kodwa wena once uyi-in good terms nomama wakho, umama wakho umnika imali nyanga nenyanga njengokuba naye umama wakhe emnika imali nyanga nenyanga, loo nto starts to be a problem, such that mna kwade kwathiwa inoba mama wakho ulala naye. Ndilala naye njani umntu that has been growing me up ndazofika kule age? Xa ndikule age mna nyanzeleka into yobana ngaba ngoku ndimphe imali azothi umntu mamakho, no, that is not it. So uthando thina siyarenta ngoku, qha le rent ibizwa i-monthly allowance, kurentwa intliziyo. Wathi omnye umntu kum, kaloku ezi zinto zethu ayizozezebhokhwe, azihlanjwa ngamanzi, funeka uthenge into zokugcoba zokuyihlambe, ihlanjwe isephu. Umbuzo ke isephu izawube malini? Hayi ke uzinike i-1.5 ngenyanga. Good people, ndirhola malini mna? Ndirenta malini? Ndibhajeta malini? Xa ndizawuba nemali endizayithatha emalini yam ndikunike. Yonke le nto ithi nguMakakhuzane, yonke le nto yamoshwa ngala madoda anemali, ngala madoda anabafazi. Yabona la madoda anemali ezininzi ashiya abafazi ezindlini ayothatha abantwana abancinci, arente iintliziyo zabo, yamoshwa apho. So ngoku thina sishiyeka sisesupini nje, sisesupini. That is why abantu abaninzi behlale besithi ndiyagowa, uthando lwathu, uthando lunanix, uthando alunanix. Qha ke ngoku abantu abaninzi bangena ethandweni for the aim of benefiting. Uba ngoku uthi hayi ndizawujela noPrince just because ndifuna ubenefit, usengxakini, because uzofika apho kum ungabenefit nothing. Yabona ungena wena une-expectations zobana ngaba from the outside ingathi unemali, xa ufika apha kum nam ndineengxaki ezingaka, wena uza ngezakho, funeka mna ndiyeke ezi zam ndisolve ezakho. Thando